hamasa simbaginda Umar radhiyallahu ta'ala anhu na asubo siya yakaw amiral mu'minin aunhang katao kyasa ko panamu anak ipat niya ina niya biyasin pag-ipat kaniha kabata. Payuguan niya sabab malaas na. Usalan niya pakayan bang magkaunsungitan. Balungon niya pakain-pakainin kabayaan sin ina niya. Sampay na sadya na wafat hi ina niya. Unubaha long niya ya amiral mu'minin. Hikawanding na baha yaon. Hikaabay na baha yaon ni pagbakti niya pa ina niya yaon. Halug tu iban sangsa buddi sin ina niya maun kaniya. Laong si baginda Umar di. Hiina niya, hiama niya, muna hiina niya nagtahan hapdi iban uhaw kabinsanan hapag ipat kaniya. Angan-angan kailu humawain umul niya. Makapanginduain ina, ya Allah, bang aun dagbus katantuan dihilan mo sakit in anak kutuk balan na sadya kako. Sabab in sakit sim bata-bata kailu di maingat mamayta bang uno in sakit niyan, magtangis na sadya. Magad sampay ina tumangis. Katawahon in anak, magad sampay ina katawahon. Angan-angan niya, humawain umul sin anak niya. Arapon hi anak, misampa siya nagbakti, haway inaran dagbus pagbakti, bialong niya na siyungitan niya na, inalaw huna-huna niya kuno, baha inilong niya matay hiina ini. Di na kasibuan. Bukun siyabat anak mangi makapamong bihadto. Sa amin ulong niya pamaas niya ragbus akong di na makapanaw, di na makatindog na sakit na. Makaangan-angan na siya bihanlong niya, marayaw paragbus, makahali-hali na siya. Sabab di ko nakakausan aturon imbi akahalan niya. Na ini imbi adagbus, di kasibuan in maumaas. Hangkanin masipa, aun pa ina ta hamasabihaon, aun pa ama ta hamasibihaon, ayaw tuod kita ini magpahil-pahil. Ayaw tuod kita ini magpasad.